Ivyo bintu na uwo mu misomo bitwereka. Oyo tutwarabihaze. Umutipe n'umusazi. Tutwarabihaze misi yose. Oya kabisa. Awe warapfuye kubera ivyo bintu nyene. Ntabwo wamushikayo kateye. Asha ni ikibazo. Ni ingorane. Waraye ubusa. Waraye ubusa bigenze gute? Eh? Aho kweri uje ko ati waraye ubusa gute? Wabuze base ibikama, pampex, isarubeti, ibitepe, urara wambaye ho kurara ubusa. Naraye nariye. Ah. Wari utari. Ah. None reka nakurungi kwa botike. Kwa botike araguha ibiharage kubera nasizeyo amahera. Araza kuguha ikiro cy'ibiharage. Ufata inusu yiwanje uyimbikire uko nyene, uraza kwikaranga uko nyene utayikaranze. Hama yiwawe inusu uraza kuyiteka urayirya. Aza kuguzanira umuceri, azi ko ukunda umuceri nk'inyoni. Sawa, genda ubikore uko. Sawa. Hama umuceri aza kukuzanira, azi ko ukunda umuceri nk'inyoni.